Siraragsak tayo ngagdayaw ti Apo. Siraragsak tayo ngagrupbab ti Apo. Siraragsak tayo ngagyaman ti Apo. Siraragsak tayo mangkasambay ti Apo. Siraragsak tayo mangitanok ti Apo. Siraragsak tayo mangidiri ti Apo. Siraragsak tayo ngagyaman ti Apo. Iti daytoy asan tamisa, hintay awaten ti bagiken darana. Itultuloy tayo nga ibagaken kana, o Diyos Apo agyaman kangken ka. Siraragsak tayo nga agyaman ti Apo. Siraragsak tayo mangitanok ti Apo. Siraragsak tayo siraragsak tayo ngagyaman ti Apo. Siraragsak tayo ngagyaman ti Diyos Ama, ti Diyos Anak, ti Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet kenta. Kagabsat datayo nga naawagan nga anak na naikamang tayo. Iti may sa bunyag ti kina Kristiyano tayo. Nagasat tayo tinranod ti Diyos ti kina Diyos na kada tayo. Inarakop na ti kina tao tayo. Agtalag tayo ti kina managayat ken ki managparabor ti Diyos. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpesarak. Iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma, iti Apo tayo. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mangasikan, Kristo mangasikan,
Kristo, mga sika, mga sika. Apo mga sika, apo mga sika. Apo mga sika, when na po mga sika. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya. Kadagiti tattao anayin bagti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanod daka pagrukbaban daka daydayawen daka, agyaman kamken ka gapuiti naindaklan adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika, Hesu Kristo, bugbugto, anak di Diyos nga Apo, Cordero di Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kasyan na kami, sika mangikan, kadagiti basbas o tinapon, awatem kadayto, sika si tutugang, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Hesu Kristo tinasangtuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan. Iti timpoy at Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, asidigan di pan nakaipas nga iti anak mo. Dawaten mi, tani Kristo anayat anagbalin a tao, iti tiyan ni Virgen Maria, ket magipagbiag iti tao. Ipaay na kumati kaasi na kada kami ananumo nga adipen mo.
gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaonek amang isagana ti dalan ko. Ket kalaat to nga umay ti Apo asapsapulen nyo iti templo na. Umay to ti babaonen asegsegaan nyo ket ipakamunan to ti tulag ko. Ngem siya sinon to ti makaibtur iti aldaw nga yaay na. Siya sinon to ti makalasat inton agparang. Mayarig to iti apoy amang gugur iti landok ken kaslan to na ingel asabon. Umay to amang ukom kas iti manggugugur iti pirak. Guguran nanto dagiti papadi akas panakagugur ti pirak ken ti balitok, tapno idatagda iti Apo ti umiso adaton. May ayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag, dagiti tattao iti Huda ken Jerusalem, kas iti pannakaayayo na, kadagiti daton iti napalabas. Ngem sakbay ti yaay tinaindaklan ken nakaalaliyaw nga aldaw ti Apo, ibaon konto ni Propeta Elias kada kayo. Pagkakapyaen nanto dagiti amma ken dagiti anak, tanu saan syakto ti umay ket dadaelek ti pagilian nyo. Ti sao ti Apo. Salmo responsorio, tumakder ket tumangad kayo, ta si degen ti panakay salakan nyo. Isurom kanyak dagiti daldalan mo o Apo, wen ipakaamom ida kanyak. Isuron nak ngagbiag, kas mayan nurot iti kinapudnum. Tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. Nalinteg ken naimbag ti Apo, isuro na dagiti managbasol, iti rumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba, iti nalinteg adalan, ket isuro na ida iti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno, idalan na ida, dagiti amin ang mga nurot, iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana, ket patalgedan na kadakwada ti tulag na. Iti puso intay luktan, kadagiti balik ka sa nasantuan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Takayo nga anak ti Ama, intay dumnyega si tatal na, panagkay
kaysa ipakita isa't malistay nga anak na iti puso'y tayo luktan. Kadagiti balika sana santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo anda kumakada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Dimteng ti panagpas ngay ni Elizabeth, ket inyanak na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kakabagyan na tinakakaskas daaw a kinaimbag ti Apo ken kuana. Nagipagragsak da amin ken kuana. Idi walo nga aldawen ti maladaga na panda pinakugit. Kayat da kuma a panaganan iti Zacarias. Kas ken amana, ngem kinuna ni inana, saan Juan ti maipanagan ken kuana wen angem awan met kabagyam nga agnagan iti kasta kinunada sininyasan da ni Zacarias tapno amwenda ti kayat na a maipanagan iti ubing. Dimteng ni Zacarias dimawat ni Zacarias iti pagsuratan Juan tinagan na insurat na anyan asid daaw da amin. Iti daytamet la akan ito makasaumanen ni Zacarias ket inday dayaw na ti Dios. Nagbuteng dagiti amin a kaarrubada, nagwaras dayti adamag kadagiti amin adisso iti kabambantayan a Judea. Anyan to nga tati pagbalinan dayti nga ubing, kinunkuna dagiti amin a nakadamag. Nalawag ngamin nga adda ken kuana ti pannakabalin ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Second to the last, malpaston. Yeah. Amuyo ti kayat na nga sa ti nagnagan nyo. Ngaan? Nay. Matay kayo, di pa amuno niya ti kayat na nga sa ti nagnagan nyo. Adda amining tinagan. Anya naganan. Ijay seminaryo. Kasla military ground mo lang kami dijay no anya ti apelido dijay tao iso ti pangawag mi kada dagiti kay eskwelahan mi padi mo ti dadduman idadtada ita montanyosa kada kwa kun anya ti apelido na iso ipokaw mo wakas unang kumaka iso ati pagawag mi oreg basketball kami aka day iso lata ti ipokaw min kalagas jay kun ana day may isa nga kakadwada adi yung ipukpok ka nga kasta nga pag-aangawan kunada apaya naganti apong dadayta tay di idi nga doon una na kakala ko ma no anya di kapututanan kalong man ni apong mi nga lauren ginagay nagan na di apelido na di nagan na iso ti agbalin nga apelyido da iso nga yogyog wakas dulnuwan naganti lakay nga kasla ko mapangamaenda da idi iso nga hanyoy kaskasta kunana ka siyempre di tayo amuti background na kena duma-duma tinagan. Da kami di ayan may samang nga nga o nga ta lugar min ti kalaingan nga agted ti agpalayaw nga ta lugar niya. Nalaing dagitid tinagan ti tao. No kumano idi ubing ka pinuuram di kalapaw yo aging galakay kan tinagan mo puor. Nga kajay. Iso nga adu ti o si di ayan Hamagarod nga Jose no di Jose o is ay tinagan na. Adda using suwako natayen tapaya nga suwako di kano dagada insukat na kano ti suwako idi nga daytoy kadaanan si kamo mo ti mangsukat ti suwako ay arado ti insukat na using nga balingagta nataymutan o si asakiyat o si apapilit kunadan sa ti papapilit na ti ibagbaga na adu ti kasjaji ayan kanagnagan kad iti biblical terms tayo adda ka ipapanan tinagan, napatag kanya da tinagan. Ni Zacarias, ni Juan, idi pabunyagan da, ibagada na ganda, Zacarias kumaa, ta isot nagan ni amana.
Sa kanya, Zacarias Junior, aging gana nga tati, Zacarias 224 ang ata. Di man kanya, nung yuti may naganda giti, no Maria, di mo Maria amin. Na Maria Elizabeth, Maria nga, adi kasi amin. Tatamot kanya da nakapatpatig tinagan. Katatamot kanya tayo, diyak amuno niya paggapgapuan dagi tinagan. Alwadan nyo, panpanagan nyo, kadagita anak yo, Nagasampay mo panaganam ti Jesus, Santo Luco. Sino di agwalwala ni Jesus? Nagasampay mo ni Jesus nga timmilpak. Anya mo data nga Jesus nga timmilpakan. Nagalas mo ang panunot. Hindi niya naganan na munyagak. Niya nagan na ABCD. Wala na panuno nyo. Anya rin tanagan na. ABCD, Father. ABCD ka no, jay ABCD. ABCD. Apay, wala na panuno nyo sa bali nga na ganan. ABCD. Kala ko nagkuha nga panuno. Tatanti, nagnaganan ka. Di pa'y maaw-awatan. Kala, dapat na kita'y nga na ganan. Tila maipanpanagan da iti tao. Kaadda kaya na nga sa uwan tinagan. Uri tinagan ko, adda nagan na. Rufo. Nga nang sa uwan ti Rufo. Anyam mau? Ada premium na ang sangaribo Christmas program no bigatan niya mau. I-google dan kita, kung may sa i-googlean ka. Natangken, strength, leadership. Tikat na nga sa untirupo. Nga na Rufus ko namon, curly hair. Ang mga curly hair ta, white hair mo, dato yan. Anya na ganan, red hair. Kung na dyan nga tikuha na. Tinagan tayo, adda kayat na nga sa uwan. Napatig kanya tayo. Yan ang tinati natibidad, gan kasumpay mo ta, naiyanak no bigat, happy birthday niya na ganang 25, nati, bidad. Pilis natibab, kunadan sa mo da niya. Nadanagan, kanya da, nagpatag, tinagan. Tijan, kaya na nga sa uwan, managparabor ti Diyos. God is gracious. Emmanuel, God is with us. Tinagnagan na Gabriel, messenger of God. God's messenger. Dagi siya kinagan, dagito. Kanyada, nakapatpatig tinagan. Isungarod nga alwadan tayo, madji panagan tayo. Dahil di apong ko, tinangala tinagan ko, gaputa na yan nakak April 18. Gaputa atidog tinagyan di April 18, innala na ijay 19, kita inyo. Di mo idika ti uso ka di kalendaryo. Kalendaryo, dapat na giti papadi idi nga, nutila ipanpanagan mo, inton bunyagan da, alaan da ginagan da iji kalendaryo, intunukan duwan di jay nagan di ubing, intunukan agpapa korekan tinagan na, ta panaganan da giti papadi, tandagarod kayat, gasampay mo ta panaganan ta anak mo ti Rambo. Damdamog tag sa Kristan, idi katikista, kanya nagan na Rambo, kung na diya papadi. Apay, wala nagan nga sa balin, kaya mo nga gumugubat na ta anak mo. Sikat garod, idi ni Rambo, di mo into utri nga ginubat na amin. Kasi ka Rufo, inala natin 19, April 19, di ayan na diya kalendaryo. Taapaya, tinagyan di 18, perfecto. Di perfecto, ako matata, agkamali akpay. Papispisang kay amin, perfect garudan. Honorio at idog ngam kunana day di apong ko kano baka nengnengak to ustumot nga nengnengak inala na diya ay upat nga letra RUFO. Kada jay ketata tinagan nakapatpateg. Mabalin mo nga isurot di jay nagan mo iso ti pagbalinan ti meaning tinagan. Kasla ko maiso ti agbalin nga identity na iso ti mang-motivate kanya na. Kano precious, di napatag-ahan. Ada mo precious diyan ay ayan may apod, nandanugan mo nila kayo na, di na maipatag. Dapay aso ti karuba may nagan na, eternity, nagangot mo at ada mo, good na. Kuti eternity ko ma, di mo nabanglo ko ma, dahil eternity, wow, kasi ko ma. Lovely ko nam ka, po yaman, lovely mo mintang site. Daya kanya da nang runa iti Biblia iti dagitay panawon da po Jesus idi tinagan kadakwada nakapatpateg. Han nga basta-basta iso nga Zacarias ti kayat da nga ipanagan.
ni kinni Juan ngam haan Juan kunana ta iso ti imbaga ti anghel nga kaya na nga saon managparabor ti Dios apay nga managparabor ti Dios baren da nya naganan Lopez ni Elizabeth nakabaybayag dangahan nga nagan anak ngam nalinteg da nga tao ngam pinaraburan lata ti Dios naladaw ngam adda purpose na dayjay anya dayjay ta ipakita na tibileg na ngano kaya na nga pagsikugon ti balas itang kaya na mete na taengan kada ito nga nagan no dadduma isumot ti agbalin nga watayo nga tattao uray tatta kita anyo uray tatta tinagan tayo maisurot na dayjay katatao tayo jak amo no kan sa pangisurutan dayjay ABCD ABCD kanya man din mabalin awan laki sa bali nga na ipanagandan kung kuna kala ko madete handa nga andala ka nakaalat at the meaning nakada tayo at the meaning tinagan tayo napateg tinagan kanya tayo met hanla nga idi isugarod nga alwadan nyo di pampanagan nyo kada ito nga nagan iso ti mangidala kanyam angel kita mo ta anak mo ko anghel angelito angelita ni karonan no Lucifer jakla kayat mga bunyagan na bunyaga nga Lucifer itinagan di awan la na panuno mo Nita mayat ano Nita mo no dinto demonyeta shortcut ti demonyeta mo hanmot kumaa Lino apa yang Lino Luko maibagkat di jay nagan ngam amuyo kakabsat at the common name tayo nga nagasat anya di jay Kristiyano nagan tayo amin di jay idi naibunyag kada tayo Christian naibunyag nairaman tayo amin kini Apo Jesus dahito rambakan tayo ti panagkasangay na nairaman tayo amin we have common name anya daya Kristiyano Christian ke Kristo Savior din salakan na tayo nairaman tayo at dati Kristo kanya tayo kano nairaman tayo nga Kristiyano isugurod nga tinagan no dadduma kadimot iramraman mo pa di pamilyam sino nagtakaw ni Rupo haan lang nga Rupo anak ni Andres, taga-ubog. Di ba kasi kanya tayo? Mairaman din mo, buo nga pamilyam. Haan lang nga siksikat imang bagkat di nga nagan. Sino nagisupot? Salcedo. Nairaman amin na, orin na mo nga kayat. No, damo nag-grade war ko mga anak tayo ko, taga Salcedo dayay. Ada nagpadi ka, taga-ubog day ta, dapada yung Salcedo, awan. Nairaman. Kaya kina-Kristiyano tayo, bagbagkatan tayo mat. Amuyti ko na ni Mahatma Gandhi, tinagko na dayay. The Holy Gandhi. I believe in Christ, kunana. Buddhist iso na. I believe in Christ, but I don't believe to you Christians kunana. Mamati kin ni Apo Jesus kin ni Kristo nga maang kano nga mamati kadagiti Kristiyano. Taapay ano dadduma hantay gorod kabailan nga bagkaton di kina Kristiyano tayo. Hantay nga ibiyag di kina Kristiyano tayo. Hantay nga maipakita di pudpudno nga kina Kristiyano tayo. Iso nga ti imbagana dayjay. Kada tayo adda common name tayo, Kristiyano tayo. Kinagmayat ano maibagbagkat tayo ti kina Kristiyano tayo. Joy to the world. Nyanaganan mabunyagan ay nyanagan maiyanaken rambakan tayo. God is with us, Emmanuel. O kamu kami Emmanuel. Amoy diyan kanta. Assignment yun man sakbay kay nga pumusay. Anya mo diyan padasin yun to, damagan nyo kadagita ka katikista. Kinuko ko na tayo nga Kristiyano tayo. How many percent di pa nagbiag mo nga mauawagang ka nga Kristiyano? Honesty, humility, sacrifice, di pa nagsakripisyo, love, service, pure service,
Mano nga percent di jay na kampeng ijibiyag tayo, gapot ako nada a Kristiyano tayo. Mano nga tao met nga han nga Kristiyano ti makariri na ti kina Kristiyanom. Mano nga tao ti makariri na nga bagpay dato ita Kristiyano. Kung nada nga rin nga itidaduma ka, napakaan Christian mo naman, kung nada na yun itaduma. No, hamo nga isakit ni kabsat mo, no, yung bagbagim ti pampanunutam, nadama ka ininom ka dimpay painuman, napakaan Christian mo naman, kung nada na yan. Awang pa'y marinamo nga Kristiyano ka. Yak amo Christmas program. Apan na siningir di maysa apaya nagdakkel di regalo apay nga nagbatid dato inted mo isublime. Napaka-un-Christian mo naman. Isong orji kung kuna tayo, idi pala na minsan nga aldaw nga, no, do not, do not be contented with minimum, no, agregalo ka, wano dito, maki-exchange, hang ka nga makontento di jay, minimum laeng, go beyond justice. Tapno marinada, Kristiyano ka. Nga-ngatom di ayat mo, tapno marinada, Kristiyano, hang kala nga umabot iti hostisya, nga no inikanda ka, ikamet. Ikaman, sagutan man, regalwam man, nga uray na nadawdawaten, basta marinam nga kasapulan na. Itid mo man, dayay pusom nga uray no, handa nga dawdawaten, basta marinam nga di pusom ka agay ayat keng kuana. Anya ti kina Kristiyano, ag sakripisyo, oray no adda tuok ti biag, oray adda problema ti biag, ti agbalin nga Kristiyano ka panubok amin dagita tapno madalanan tayo met ti krus tayo tapno bagi na tayo tulatan ni Kristo ag subli tayo to kingkuana. Ngam no tilublubong tayo ko complain. Tilublubong tayo ko reklamo. Comparison, imbagpay kanyada, hantay pa nga ti agbalin nga Kristiyano ka adda ragsak. Uri at the cross ti bihag, kaya tayo ti agragsak. Malagip yun, adal tayo ngayon ni Apo Esos. Nga uri na kalansan iti cross, doy-doyo kanda ti bakrang na, binalangatan dan, sa isinapsaplitan dan, tukulan da pa yito lang nan, anya ti kungkunan na pailaeng, maririina na as tao day jay. Ngam di kina Diyos, rumor ijangiwat na anya ti kunana, pakawanam ida, tadi daam mo ti, raramidin da. Da kayo nga babae, kung nanda dagiti agladladingit, hang kayo nga agladingit. Marigrigatanan, ita nga aldaw makipagyang kanto kanya kiji paraiso, kung kunana pala, marigrigatanan ka kasi magkanya tayo. Dije ko mauray no kuna tayo, gaputa Kristiyano tayo, anak na tayo ti Diyos, uray no adda panubok ti biyag, uray adda rigat ti biyag, uray adda sakit ti biyag, rumwarlat ta di jay, han na apektaran, jay pamati, han na apektaran, jay kina Kristiyano, han na apektaran, di jay katatao tayo ta, kuka na tayo nga rod ni Kristo. Kas jay ti agbalin nga Kristiyano, sigon ti panursuro ti simbaan tayo, haan nga day tayo, adda labasit, sakit wano pan nakaupay ka, naabaken. Narabaw ti pamati di jay. Adalabasit panubok nga imay ti biyag ka, stress na akaw. Awanen. Adalabasit konflikt ka, nadadaulan di jay panagasawa, nagbasitan nga konflikt, handaan mo nga agandor iti panubok tapno na matubay day tanga ayan-ayat ti agasawa. Panagkakaaruba. Adalabasita na nagkamalyan di may sa isunti po unti sina kada amin-aminan ti kina Kristiyano agtali na udlat tayo kina Kristiyano katataom uri adda panubok isuday ti nakaibunyagan tayo tani Apo Jesus mo dati rambakan tayo nga umay katatak nga easy way di imay na iyo umay na nga nalagan mga baring-baring di umay na imagine mo ta Diyos ka timao, imay na tayo dinanon, imay na tayo pinanagnakan, imay na pinadagdagan dahi nga ayat na kanya tayo. Aging gana nga nailan sa iti cross, ngamahan nga nagbaliw jay kina Diyos na, haan nga nagbaliw dahi ayat na, isulat ta dahi ayat na uray pa no na iruruman isuna. Kakarit magkadatay nga Kristiyano. Anya nagdumaan ti Kristiyano kin dagiti dadduma. Isuda mabalintingipon itingipon. Ngarit-ngat. Oh!
Isuda mabalintingi pa, no mo pinatay da ka, bumalis ka. Da tayo saan? Pakawan na. Nagriga mo gamin. Kasampay mo ta irururumunda ka ka, uwan, ayatem ta ka busor mo, kung napay na po, Isus ka. Irurumunda ka ka, I love you. Regalwam. Pray for your persecutor. Ikararagam dagiti mangirurumangking ka. Nagdagsin mo't ang agpaiso ngam isumot ti, meaning ti kina Kristiyano tayo. Haan nga bumalis, mamakawan. Nadda tumangsit, agpakumbaba. Uray no irurumunda ka, ayatem ida. Sunod at duma ka, nagriga mo tagbali nga Kristiyano niya. Oh. Gusto mo nagsulit niya. May mayat sa jibanger, tano, tinikulan da ka, tikulam mo. Nga do insupot na, iyad adum mo, tapi dakdakila may mayatan. Sakbay dagi supot na kaiduling kan. Apay kapaw. Andi dyan nga iti bagbagan na ka di kina Kristiyano tayo ka aginjor. Tila agar-ari ngamin ijay ni Apo Isus kasla kumaisuna ka. Haan na nga kinita di kamalida, ayat. Haan na nga kinita di pagkapsutan da, nagay ayat lata, inted na lata. Kinagmayat kumamit no, dahil kina Kristiyano tayo ka masurot tayo. Alaga karit na rambakan tayo. May nyatatan 23. 24, may salang aldaw, nagragsak tayo. Rambakan tayo manan, ngam ko na tayo, ahan lang nga dahito ako matiragsak. Nung maibiyag mo di kina Kristiyano, ragsak daytan. Nung maitid mo di kina Kristiyano, agginawa ti lubungan. Nung maiburay mo di kina Kristiyano, adon ti makari na nga adda ti Diyos kanya tayo. God is with us, Emmanuel. Kararaga sa pasap. Tipan na kayanak ni Juan amamunyag, tinangay pakaamong asiligan tiya ay ti mangisalakan, kas kadagiti kaaruban ni Zacarias ken Elizabeth irag-utay kuma, agrag-utay kuma, gaputi isa sarong karti apo kada tayo, amangyag ti kapya, iti tunggal kararag ko na tayo, apo ipaay mo kadakam ti rag-o. Apo dalusam dagiti puso mi, tapno maidaton mi ken ka tinapudno. Apa nagdaydayaw, ken may paay mi dagiti tumutop a panagserbi ken ka, kumararag tayo. Apo, marik nami kumatiragsak, para kadagiti kaaruba mi, ken mangsaranay kadakwada, iti tiyempo ti panagladingit da, kumararag tayo. Apo, bendisyonam amin a pamilya, nga agtitipon iti daytoy a Paskwa, pabaruen dati ayat da, iti tunggal maysa, ken maadaan da kuma iti panagkaykaysa, ken panagsisinaranay. Iti tiyempo ti panubok ti biyag, kumararag tayo. Apo, agyaman kam para iti parabor ti anak, tulungan na kami amang padakkel kadakwada, tapno amwen, ayaten ken pagserbian da ka, kumararag tayo. Apo ipaay mukad ti grasya ken bendisyon, kadagiti kakabsat, manipod kang kwasan. Sapay kumatag ti na ed ti ayat, tal na ken urnos ti pamilya, ken tigimong da, ken ited mo kad kadakwada ti balegi, akal kalikagumanda, kumararag tayo. Apo, agrag uken agragsak kami, gapu iti panakayanak ni Juan amamunyag, anang ipakaammo nga asidegen tiya ay, ti mangisalakan, kumararag tayo. Agulimet tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo,
Hapo ipaay mo kadakam tirag o managayat nga ama sapay kuma tanakasagana kami anakagangat ti pagsilawan mi amagisinarak iti ay ti dongdongwem nga anak mo ket agrag o kami kadagiti saan a mabilbil ang abendisyon mo gapo ken Kristo nga apo mi. Daytoy kindaton ni itinagan ni Jesus isagut mi ken ka ti Santa Misa idaton mi ken ka denggem kadapo araraw mi ken ka isa misa idaton mi ken ka denggem kadapo araraw mi ken ka amin nga aramid mi ken gungunay maidaton nga ayat ken ka Diyos apo ti Santa Misa idaton mi ken ka denggem kadapo araraw mi ken ka ti Santa Misa idaton mi ken ka denggem kadapo araraw mi ken ka ti Santa Misa idaton mi ken ka denggem kadapo araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaiday-dayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo insungsong mo daytoy a sakripisyo tapno isu tinapalungduan na pagdaydayaw mi ken ka aramidem ko mangarod tadalusan na dagiti na kami ket yasideg na kamken ka tapno mapadnuan minto arambakan ti pannakaipas nga iti mangisalakan gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti apo a Dios tayo
Pudno na ya may karigat rumbeng annong mikat pa kay salakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat ni Matuan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan. Katimet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, kat dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, kat ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat konami adi agsarday. Napno day ti pakay daydayawa Hosana iti kangatuan Ayaw ti umay tinagan ti apo Hosana iti kangatuan Podno ay apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kat ti paimo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted ka dagiti disipulos na kat kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma maikarikam amin iti agnanayon a biag. Kat magiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Nadat sa dilangin, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumten kuma, di pagaryam matungpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, akas sa dilangin. Item kadaka, ti aldaw ito, ti kanen mi iti pati na yun aldaw, pakawanem me ti basul mi akas me, pamakawan mi kadagiti, nakabasul kada kami, di na kami baybayan manuguti, suli suketi, salakan ketiti. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kang kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Pero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong, Apo mga asika, Cordero ti Diyos amang punas
basbasul ti lubong. Ako mga asika, Cordero ti Diyos, amang tunas basbasul ti lubong. Idem kada kantikapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing umay kakanyak, kanti may salanga sa mapaimbagton. Selling lanterns on the streets. I remember the child in a manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of a Savior, Jesus Christ. Let love like the starlight on the first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing the Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Christmas is the time, Christmas is the time, Christmas is the time to love. Christmas is the time, Christmas is the time, Christmas is the time to love. Christmas is the time, Christmas is the time, Christmas is the time to give. Christmas is the time,
Christmas is the time. Christmas is the time to give. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi, tait dan ti kapyam kada kami, at tinaraunam itinailangitan aparabor mo. Tapno iti daytoy, tapno ti yaay ti ayatem nga anak mo, maikari kami asumabet ken kuana, asumsum gad dagiti puso mi itinadyosan nga ayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag, ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo dagiti kakabsat tayo iti barangay Kalangkwasan iti panangidaulo dati na Santon Amisa into no Rabi Apo ti pakaaramidan ti ti simbang gabi tayo ket ditoy simbaan idaulwan dagitay taga sentro. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na Santon Amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Pasko na naman, ukay puli ng araw. Paskong nagaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magawitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli.